commencer, je me permets de parler de deux choses avant de rentrer dans le but du sujet. Je remercie tous les journalistes qui sont là, toutes les personnes, que ce soit nos frères, nos amis et nos sœurs qui sont là pour le soutenir, et surtout le peuple tunisien et africain qui seront derrière nous. J'ai envie de parler de deux choses avant de rentrer dans le but du sujet, comme je l'ai dit tout à l'heure. C'est des rappels. Je suis désolé de le dire, mais vous savez bien que quand j'ai quitté le Sénégal à l'âge de 14 ans pour partir en Europe, c'était pour le professionnalisme. Et je crois qu'aujourd'hui, c'est la Tunisie qui a organisé. On se doit de réussir. C'est l'Afrique qui a organisé. C'est la deuxième fois que dans le continent africain, si je ne me trompe pas, qu'on organise dans le but du football des Coupes du Monde. La première fois, c'était en Afrique du Sud. Et la deuxième fois, ce sera là, en Tunisie, à Nabonne, si je ne me trompe pas. C'est en Tunisie en handball. Comment? En Tunisie, le handball. Voilà. Donc, j'aimerais bien qu'on soit tous, qu'on se donne la main dans la main. Parce que c'est comme ça qu'on va réussir. Et on a besoin de vous, surtout les journalistes. L'exemple que je vais vous donner, c'est aujourd'hui, ce qui fait le buzz dans le monde entier, c'est le transfert de Neymar. Si les journalistes ne parlaient pas de ça, il n'y aurait rien du tout. Donc, le plus important, c'est vous. Et il y a un seul pays qui doit gagner dans l'organisation, c'est la Tunisie. Parce que quand l'organisation est réussie, c'est la Tunisie qui gagne, c'est personne d'autre. Toutes ces équipes-là qui seront là, ils viendront, peut-être qu'il y en a une qui va amener la coupe. Mais le plus important, c'est qu'il faut qu'on montre à l'Occident, il faut qu'on montre aux gens, parce que tous les yeux seront rivés ici en Tunisie, et il faut que l'organisation soit au top des tops, pour que demain, peut-être, qui sait, la Tunisie aura les ambitions d'organiser bientôt la Coupe d'Afrique, ou même la Coupe du Monde plus tard, dans les années à venir. Et ce sera plus facile pour qu'on nous donne cette compétition-là ici, en Tunisie. J'ai vécu des moments extraordinaires en 2004. Je sais comment le public tunisien est amoureux du sport, surtout du football. Donc, on se doit d'être, je m'excuse encore une fois de plus, à l'heure. Parce qu'il ne faut pas qu'on nous traite que les Africains ne sont jamais à l'heure. C'est ce qu'on nous dit, même quand je jouais à Liverpool, partout, on dit que les Africains, ils sont lazy. Ils arrivent que quand ils veulent, ils font que ce qu'ils veulent. C'est fini. Maintenant, on doit montrer au monde entier qu'aujourd'hui, on peut réussir et on peut organiser et mieux organiser et réussir ensemble. C'est pour ça qu'on a besoin de vous, surtout les journalistes. Parce qu'aujourd'hui, si on parle de la Djouf ou si on parle de la Coupe du Monde ou du Sénégal, c'est parce que vous nous avez bien rendu. التحدي اللي جانا هو تنظيم كاس كوب دي موند، يعني واحنا ما عندناش بنيه تحتيه خاصه بالرياضه هذه. اليوم دو موا لجنه التنظيم ما ثماش الملعب اللي باش يصير فيه كاس العالم. بالنسبه للناس برشا غموض، بوكو دي كاستيون قاعدين يتقالوا في مخاخ العباد، شنو المنتخبات، الرياضه هذه، الملعب فين، كيفاش باش يتم التنظيم. احنا حابين اليوم نطمنوا كل الناس وكل العباد اللي تتفرج فينا ان احنا رانا حاضرين 100%، لان اليوم الملعب والحمد لله اليوم طلع على لي كونتينر وشد طريقه الى تونس. ان شاء الله يكون اخر الشهر هذا في تونس، يحل في تونس وياخذ 10 ايام التركيب نتاعو، والملعب باش يكون من اعلى طراز، يعني باش يكون احسن ملعب في تاريخ رياضه كره القدم مصغره من بطوله اوروبا 7 اديسيون من اديسيون الاولى نتاع كوب دي موند. كانت عندنا برشا حلول، وصلنا حتى خممنا باش نعملوا فيراد ستابي، خممنا برشا حكايات لانه ضيق الوقت وبرشا تعطيلات وما ثماش فلوس كذا وكذا، لكن الحمد لله الامور كلها تو منظمه وواضحه قدامنا. يعني من اول وصول المنتخبات اللي وصلت الكونفيرماسيون نتاعهم 19 كونفيرماسيون و20 كونفيرماسيون للمصباح بوصول استراليا، يعني 20 كونفيرماسيون منتخبات اللي باش يجيو. ثانيا وسائل الاعلام نتاع القنوات، كانوا 42 قناه بث مباشره كل الرياضه هذه، وراه تساؤلات كبيره على مستوى الدولي، يعني لانه برشا دول ما يعرفوش الرياضه هذه. اليوم فرصه بالنسبه لهم باش يروجوها، ثم برشا دول اخذته كمثال الرياضه هذه، كما تحكيكم بعض الحاجات اليوم في السنغال ولا في نيجيريا، بعض الدول اللي يعني ما تكلمش برشا فلوس وتمس الحياه وتمس الشان الكل. الملعب كما قلت لكم اللي هو الباز والاساس نتاع كاس العالم
تم اقتناؤه يعني من اكبر الشركات المختصه في الميدان، وان شاء الله خذا طريقه لتونس، وجميل جدا الملعب. يمكن بعد تشوفوا الصور بتاعه يعني عبر الشاشه تشوفوه. بالنسبه الاختيار نتاع المكان، الاختيار نتاع المكان هو اصعب حاجه بالنسبه لنا، لانه بعد زيارتنا العديد للتظاهرات شفنا اللي راهو ترونسبور ماهوش حل، لانه المي فوتبول 20 مينوت في اثنين باش يلعبوا لك 40 دقيقه، بعد الترونسبور يمشي لوتيل 7 ماتشات في النهار، يعني اشتر الكومبيتيسيون ترونسبور هذا ماهوش حل بالنسبه لنا. دونك قعدنا نشوفوا في اوتيل يكون بحذاه بطحه كبيره، ويكون انستالاسيون تاع ستاد لاصق الاوتيل، ويكونوا لي ديليغاسيون الكل موجودين في النزل هذاك ويخرجوا ابي للملعب. دونك باش تلقى ثم ديما الانيماسيون موجوده في الملعب، ديما ثم 1000 1500 موجودين في الستاد لانه بطبيعتهم بايتين في الاوتيل هذاك. وبرا ذاك نرتاحوا من حكايه الترونسبور هذايا. الحقيقه كانت معنا منذ مده طويله، وجاء الوقت اليوم باش بل شهرين على انطلاق الحدث باش نعملوا على اخر الاستعدادات. باش يشاركوا 24 دوله من مختلف انحاء العالم، من افريقيا 5، من امريكا 5، من اوروبا 9، استراليا، من اسيا 3، بحيث معناها مشاركه كبيره برشا، مشاركه قياسيه، مشاركه فيها الولايات المتحده الامريكيه، مشاركه فيها المانيا، مشاركه فيها روسيا، منتخبات عديده في ناسيون دو فوتبول. دونك اكيد التحدي باش يكون كبير ياسر، بقدره الله عازمين باش ننجحوا ان شاء الله تنظيميا بالاساس، ثم وقت ننجحوا تنظيميا باش نكونوا ساهمنا في الترويج لصوره بلادنا وسمعه بلادنا، وتدعيم الصوره الباهيه اللي تو قاعده تتكون على بلادنا وعلى امن بلادنا، وتدعيم لسياحتنا ان شاء الله، وتكون بقدره الله كاس العالم 2017 الانطلاقه الفعليه ان شاء الله لتحسين صوره بلادنا واقتصاد بلادنا بقدره ربي، لانه المنتخبات هذه اللي بتجي ماهيش بتجي وحدها، كل منتخب باش يجي معه وسيله اعلام ولا اثنين. المقابلات الدوره كامله باش تدور في العالم الكل، كل منتخب باش يجيب معاه ما لا يقل على 50 مرافق، صحفيين، عائلات الى اخره، بحيث باش يكون بيناتنا ما لا يقل على 3000 سبيكتاتور من مختلف العالم. وهذه فرصه تاريخيه اتيحت لتونس ان شاء الله باش تبرز بها امكانياتها. Extraordinaire, c'est un événement noble. Et je crois qu'aujourd'hui, après la révélation, le tourisme est un peu a perdu sa cote. Et aujourd'hui, la Tunisie, tout le monde doit savoir que c'est un pays où il n'y a plus, et c'est fini, c'est un pays magnifique, extraordinaire, et où on peut vivre, où on peut organiser des choses, où les touristes peuvent encore revenir. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, je dirais que cet événement, c'est de l'or, c'est un diamant qu'il faut conserver, qu'il faut qu'on se donne la main, les Tunisiens, les Africains et le monde entier à réussir cet événement pour montrer que la Tunisie est là où elle était avant. Merci.